Ada mappulang. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bapak. Masuk dulu, masuk, masuk. Alhamdulillah, Bapak, lulus jadi satpol. Hah? Menggembar mau kan itu pekerja? Lulus jadi satpol. Itu kacamataku. De'na wedding apa? Iga suruh menjadi sappang? Kacamata pambagiang ada di. Jadi iga suruh menjadi sappang, anu, na satpol suruh aku. Satpol ada di. Satpol pokoknya bajunna. Napa satpol tuh baju putih. Nako satpol baju pagare di. Da sesek nasi de anu e. Weh, kusuruh jadi satpol. Tania sappang. Aga na kau iye. Jadi na satpol are, Pak. Seddi wi pangka dasa kuda menjadi tentara. Jauh katia. Anak yang mana yang bisa seperti begini? Mana ke mabbaju satpol ko, na mabbaju tentara ko ita tu. Iko de disseng aga eloknu. Terserah iko nu pale de elok mencaji aga de nurusu ko. Ko pakitu pale elok na le matinro apa na idi le tau pau le tau diangkalinga. Desse kada aga maksud tak tunrai di. Kurang ni rona nese sa kongkar fudangi le tommi na jawabkan. Mana masyarakat le muita tu? Tuh, tuh. Apa dah? Sebenarnya cuma mager deh. Banyak kali sedeng dia nih. Cellu tuh mencaji na para. Iya, macolet nih sebenarnya, Pak, nangka tona si kampung tak tuh. Jadi apara, tapi de to kira-kira na berubah rodo. De to na disseng ro, Pak. Engka to ita tau biasa to, ko menre-menre toni atau engka tonna to. Biasa, elok toni diaseng to. Iya, biasa lebat tuh engka tau pakoro do, tapi mudah-mudahan cellu ngaro de tona pakoro di. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan pale okoro toni tu na berubah do. De na tu, yakin ka. Biasana dong tau engka pakoro berubah do. Beda-beda mo tau we. Saba, anu jama gitu? Ye, matutunu ka balik, Komandan. Dega balenu. Na caro-caro mika wita tu sipa dua koi. Na makkaluru mika tu wita. Karena ka fana korek biasa ni tu. Iko nuita na cuda makkutana si ko kedaga nu jama. Iko dita de nuhargai ka. Makasih mateku makkutana na letto nu jawabkangi. Iko dita no pakor tersinggung no. Tersinggung anu. Pasti cocok bawang ni. Iko sambaratto. Iyo, ba, silong, tapi setidaknya hargai ka cedde do. Apa na ya tosi sekenana jadi aparat kare di kampung ede. Iko to pasti tuale, kale mani. Aro, kita sai, kongkara pau. Iko mentang-mentang mancaji satpol, potong-potong mani ko. Ingerrangi, pura tu, di tommi tellu sipatalinge. Sekarang berubah no. Ba, berubah metoni ro ita anana e. Nako ita mancaji anu kokoro. Naliwat tommani banna di. Iyo pale silong, addampengeng di. Addampengeng silong. Iyo, inja sih kokoro. Inja tu kecil dan dia tu kecil dan maya ita. Iya, kokoro dia tu kecil dan. Iyo, maksudnya kan ya, bakre dia kan maitan masih lo tellu to. Jadi kalau misalnya engka ro kata-kata anu, itu manu-manu apa na kan dari dulu dipakai kidi. Ba, balik silong. Pengen mani ka apa na elo di diaga? Kero pada toni biasa do. Itu anak pentelu itu tadi. Tidak berubah. Cakka ni Joni sih. Tapi sayang, kalau pura bete magande-gande cewek ae. Rugi sih. Iyaro, Fabela. Ako dita-ita tonna. De' makanna anakna mancaji aparat bela. Tapi pokoknya ro kapan nako Engka anunna tomatoae do. Biasa makessing dallena nanae. Iko Joni, ko manu ro iko Joni. Sappa-sappa tokko cewek ko manu. Supaya engka gandeng-gandeng. Engka to tona-tonangi ko. Aku jama tu bila rasa. Mabboboka manu, Pak RT. De' kita kare kasi malu motoro. Pokokna Pak RT na cedde-cedde tofi wita dina sirangan ni Fengadis. De' na do, Pak, serius mana kita malullu-lullu motoro e di. Oh, iya. Udah lagi pale tu do, Pak RT. Pole ka di dare e. Minta ite dolo. Pare, kebetulan ini kata lu cerita sih ya. Aga sih. Terus. Tahu gimana yang cara? Aja na. Kayak dini, ketong. Tahu gimana yang kerja deh, Pak Bos itu. Tahu keren. Cuma jama belah. Aga pale manu tu do? Ya anu, roro Pak RT. Iga. Panganis do? Mai Panganis do. De' sedding wanu e kan maksudna kayak Panganis seddi tu mempunyai keterbatasan tu. Semua itu, ah. Mataru-taru cedde. Tapi itu apa mataru-taru cedde ro, mataru-taru mitto kapang di? Cedde mi makessing, mega anunna, jakna, taru-tarunna. Iya. Dalle na toro kapang Pak RT, Pak, na anakna kasi to. Alhamdulillah, Pak, na kenana keluargata seddi to manu ke, semacam aparat pokoknya. Aparat aga senakna? Mau engkalinga lulusi mancaji desengnge anggota karo, yang jelas anggota karo, desengnge anggota ka. Anggota aga, anggota masyarakat mo tu. Ah, de' naisseng ro, yang jelas nangere lulusi mancaji sama, ada Satpol kaga ro, pokoknya Pak RT. Iga sepudakko. Kakalinga to nenre konro di ananae di silo-silonna. Ah, dalle to, betul lah. Lemmara matang di? Lemmara Pak RT tapi. Duga apa pura cewek digandeng-gandeng. Eh, lemma pa tu, tu pi anak burane, ih. Hei. Eh, Bang Ese. Boleh. Tekan ujama. Boleh, itu tamai. Apa? Tama ki mai. Eh, kalau ke rumah. Eh, tama ko mai, bosi. Tama ko mai, bosi. Bosi, tama ko mai. Eh, kalau ke rumah dulu. Iyo, bosi. Lang, tama ko. Cadok dulu. Keren. Iyo, kalau pura ko dulu. Engka kalinga re di pangasa lulus segala nata je anu di Satpol di. Aku manu ya Satpol kusuruangi magana menjadi tentara. Hah? Toto ya sedeng anak itu. Lulus tentara? Satpol suruangi na tentara na disiri. Na engka kalinga Satpol mo. Hah, itu tuh. Jadi kita ki Satpol iko kena tentara. Nah. Kalau metoni di wargaku seddi na solang. Maka na tanah sisa sappang. Bisa nong. Salai kan, den kusuro to, tu nalao, sebelum nalao to, suro makkeda, daftar ke Satpol di. Iya. Tapi mana engka mau jadi si security. Iseng ria. Baju aga bajunna, bajunna warna aga bajunna? Warna aga ro den. Belang-belang. Eh. Baju aga senna ko mau belang-belang itu, pute-pute lotong. Pano. Eh, berarti mana ke di pano mana ko baju belang-belang? Belang-belang dah putih. Astaga, iya tidak senang ko belang-belang. Baju berarti tania pano kan, nakko belang-belang tu. Tania pano. Rike kapang. Nah, iya kapang. Mai, ini pangan se. Magai. Warnana maga. Warna baju cocok nih ro belang-belang. Warna ka belang-belangna. Anu i warna silver. Buta warna to kah? Warna ka di, warna ka? Biru. Bah. Ah, sessa ni tahu, oke, dia tiara warna pakai di. Salah itu. Ini buta warna nih. Matuli-tuli sedde ni. Astaga. Agar mudah no, no pau, dan kalinge kan.